Kuasa punya laki, ngurusin orang wadon lain baik. Belum punya pembukaan, belum punya apa ini. Laki kagak balik-balik ini. Kudu bagaimana ngimbang ini ya? Pusing dah. Bagaimana ntar kalau ada itu gue kerjain lagi dia. Gue mau minjem duit lagi biar cukup setahunan. Ini lama banget lagi tukang bank kemana ini ya? Capek gue nungguin dari tadi. Lama amat sih Bu, saya nungguin dari tadi udah capek. Urusan saya kan bukan ngurusin kamu aja, saya ngurusin yang lain dulu. Ya, tapi urusan saya dulu, kan saya udah duluanan ngomongnya. Janjiannya udah duluan. Iya sih, kan tadi juga macet di jalanan, ini baru nyampe. Ini ada apa nih kamu manggil saya ke sini? Saya mau minjem duit. Ayo, ini kalau mau minjem duit bener nggak? Ya bener lah, kemarin juga bener kan? Kan situ juragan, gimana sih? Juragan juga laki saya, duitnya banyak emang, tapi tuh bininya pelit. Ini izin nggak sama juragan mau minjem duit? Udah ontong segala pakai nanya-nanya, udah urusan saya itu mah. Udah juragan apa gimana kata saya? Tapi bulanannya bener ya Bu? Bener, pasti bener, udah bener. Minjemnya berapa ini Bu? Minjem 10 juta baik. 10 juta baik, tiap bulan ya Bu? Iya, udah tenang baik, tenang. Tapi saya emang nggak mau ke rumah kamu nagih, kita janjian di mana aja ya? Iya, udah pokoknya ntar kalau itu, kalau mau setor saya WA aja. Iya. Jangan takut. Jadi saya mau percaya aja sama Ibu. Terima ya Bu. Iya. Makasih nih ya. Iya. Alhamdulillah, adem dah. Belum kita puasa aja baru ini. Iya, udah pikiran sekarang mah apa kedua? Ya kali ibu udah bikin-bikin apa gitu. Belum lah. Masih lama. Masih lama. Masih lama. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Mau numpang nanya. Ada apa Bu? Kalau rumahnya RT Ali di mana ya? Ada apa? Ibu nyariin RT Ali dan ibu siapa? Saya mau nagih utang ke rumah dia. Dia minjem duit 10 juta. Hah? Banyak amat. 10 juta. Banyak amat. Iya. Bekas apa? Nggak tahu ya Bu. Udah 3 bulan bunga nggak bayar. Oh. Cicilan nggak bayar. Iya. Makanya saya pengen ke rumah dia. Oh, ibu yang minjemin uang di sini, di kampung sini. Banyak sih warga sini yang minjemin ke saya. Cuman Pak RT ini susah bener bayarnya. Oh, begitu. Lagian sibuk bulan puasa minjemin duit baik. Ya, itu namanya orang pada telepon ke saya, suruh saya datang ke sini. Lagian pakai Ibu lagi. Sekarang ke sini mau nagih? Iya, mau nagih ke rumah Pak RT. Saya istrinya. Masa sih ibu nggak tahu suami ibu minjem duit 10 juta? Saya nggak tahu, suami saya nggak bilang dia pinjam duit sama ibu. Kan ibu berarti tahu dong punya duit banyak. Ya tahu, tapi dia nggak bilang kalau itu uang hasil pinjaman ibu. Bu RT gimana? Terus ibu mau apa? Saya mau nagih lah. Pak RT-nya nggak ada. Lu Pak RT kemana? Ya nggak tahu, nggak bilang dia sama saya. Laginya ke RT aja Bu. Pak RT udah minjem nggak mau ngasih, gimana? Aku udah capek kesini-sini muter-muter. Udah sekarang kamu pulang. Siapa ibu mau nyuruh-nyuruh saya pulang? Saya Bu RT di sini. Mau pulang nggak mikirin RT? Yang penting saya bisa ketemu RT. Sekarang ibu nggak mau pulang? Saya nggak mau pulang. Pangeran Bu. Pulang nggak lo? Nggak mau pulang. Nggak mau pulang. Nggak mau pulang nggak lo? Balik orang lo ke kampung lo. Kurang ajar lo ngampung di kampung gua. Balik nggak lo? Bu, udah Bu, kita lagi puasa. Bu, biar jangan tiba orang begitu. Kesel saya. Kita datang dosa, ayo udah. Kurang ajar banget. Ya, susah amat gue ini ya. Mana kambing habis gue jualin. Atuh gak ora tuh. Duh. Bagaimana ntar kalau gue ditanya sama Pak RT ini. Aduh. Pusing kalau begini. Ngomong-ngomong, puasa gue ngerokok bae nih. Ada yang ngeliat orang nih? Ah, udah amat ah. Orang ada yang ngeliat ini. Halo, Bang Togar. Bantuin saya nagih nih di Kampung Kloyor, mau nggak? Cepetan ya, saya tunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. RT. Ya. Ngerokok wae lu tuh, hormatnya apa yang Islam? Ya, saya juga orang Islam, RT. Lu mah Islam KTP. Ya, sama-sama Islam berarti. Iya, gue liat dari sana lu bengong banget di sana. Ngapa emang? Ya, pusing Pak RT ini. Pusing kenapa? Susah nih, kambing habis ya jualin. Astagfirullahaladzim. Corona. Kambing bantuan. Iya, duitnya ludes tahu kemana, saya bingung ini. Gue baru mau ajuin lu ada bantuan sapi. Ya kalau kambing dijual bagaimana pertanggungjawabannya gue ini? Aduh, tahu dah Pak RT juga pusing ini. Ada apa bos tadi telepon saya? Duduk dulu, duduk. Kamu bisa nggak bantuin saya? Ada apa bos? Mau nagih-nagih di Kampung Kloyor, susah-susah banget nagihnya. Kalau masalah utang, biar saya yang nanganin. Bos mau beres. Temenin saya ya, nemuin RT sini. Dulu dia pernah janji sama saya boleh di sini keliling. Sekarang saya diuber-uber sama istrinya. Terus nagihnya kapan nih? Sekarang boleh. Ayo. Ke rumah Pak RT. Ayo. Ya, yuk. Kalau melarat mah tuh punya pikiran. Kambing bantuan lu jual. Terus gimana Pak RT? Ini saya faktor ekonomi ini. Ya pakai ekonomi juga. Astagfirullahaladzim. Gimana ya? Udah begini aja Pak RT dah. Saya minta gawean beda Pak RT dah. Pegawaian apa? Ini gua kasih pegangan begini aja lu nggak tanggung jawab. Kambing dijual. Ya, ya. Ya, Pak RT. Ya bukannya tega, lah gue juga pertanggungjawabannya bagaimana ya? Ya karena begini aja Pak RT dah. Saya minta pegawaian aja dah. Daripada saya nganggur ini. Pegawaian apa lu tuh? Ya apa kek, jadi asik kek saya begitu. Ansip udah banyak. Ya asisten bapak Pak RT dah. Ya udah nanti lah gue pikirin lagi ya. Nanti gue telepon dah kalau ada ya. Gue pergi dulu lah. Ya. Ya. Tinggal gua. Orang ada saya berbuat aja nih Pak RT ini. Aduh, sama aja nasib. Ini dia nih orangnya nih. Ada apa, Bu? Saya ketemu sama istri situ, marah-marah saya dikejar-kejar sama balok. Kan saya udah bilang dari kemarin juga jangan nemuin istri saya. Habis kamunya susah. Kan saya udah bilangin kalau bisnis saya meleduk, saya bayar. Saya nggak mau tahu bisnis itu mau meleduk, yang penting bulan ini bayar dulu. Nih, saya bisnis saya tuh 500 juta, 10 juta mah kecil, saya bayar langsung saya. Nggak ada, pokoknya bulan ini. Kalau saya nggak mau bayar gimana? Saya udah mau bodyguard ini. Mana bodyguardnya? Ini ada orangnya nih. Pak Bos. Hei. Aduh, apa kabar Pak Bos? Baik. Sudah lama tak bersuo. Iya, kita kenapa emang nih? Aduh, ini saya disuruh nagih katanya. Nah, ini jadi ikutin orang begini nih. Aduh, bagaimana sih Bos Inang? Ini Pak Bos saya ini, dulu kerja saya sama Pak Bos. Gimana sih kamu nggak berpihak ke saya, malah berpihak ke dia? Aduh, salah orang ini. Orang dia yang minjam duit, gimana saya gaji-gaji kamu kok? Aduh, saya tidak berani. Lebih saya pergi aja dah. Udah kamu pulang aja, saya nggak mau gaji kamu. Pak Bos. Oh iya. Yuk, hati-hati ya. Iya, Pak Bos. Ya, hati-hati. Saya mau urusannya sama kamu nih sekarang nih. Ya, maunya sekarang, apa nih? Duitnya kagak ada. Kalau ada mau 20.000. Daripada tadi ibu dikebungin masyarakat sini, 20.000 mau nggak? Sekarang saya mau nanya, kapan bisa bayarnya? Ya entah kalau bisnis udah meleduk. Saya panggilin warga nih biar dikebung-kebung nih, ya. Enggak, saya nggak takut sama warga. Ya, kamu itu takut, ayo. Woi, Pak.